Sears yn eill y tafliad. Ismail, gadael i'r bel yn adeg heibio efo Ismail o bell! Yn taro'r postyn! Ond ar yr ail gyfla, a Jason Oswell wedi rhoi'r Drenewydd ar y blaen. 9 munud sydd wedi mynd. Yr ergyd wreiddiol gan Cei Ismail, am pan ddath y bel nôl allan. Ys Oswell ddim wedi gallu methu sef wedi trio. Oswell. Dyna at Mwandwe. Mwandwe. Teg at y cwrt Cosby. Fwmpa Mwandwe! Gafodd o ddigonedd o amser. Ond i ergyd o heibio'r postyn. Dyna Josh Williams. Harrington tu allan iddo fo. Harrington. Cripian ymlaen. Croesiad Harrington tuag at y postyn pella! A Jordan Davies sydd wedi nioni'r sgôr am y drydedd gêm o'r bron. Prif sgoriwr Cei Connah tymor yma yn rhwydo yn erbyn y Drenewydd. Ac ar ôl 6 munud ar 20, mae'n 1-1. I faint o le i Kai Edwards, gan Lamin i flaen. Clark efo'r croesiad. Ac unwaith eto, Jordan Davies oedd yno i gyfarfod y croesiad a penio i ail gôl y pnawn yma. Ac yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau, mae'r ymwelwyr wedi mynd ar y blaen. Davies. Codi'r bel dros yr amddiffyn i lwybr Clark. Clark a draws at Kenny. Jack Kenny yn ei gwneud 1-2. Ac am y 4ydd tymor o'r bron, Jack Kenny yn sgorio yn erbyn y Drenewydd. 8 munud o'r ail hanner wedi mynd. A mae bellach yn 2-1 i Cei Connah. Ryan Sears i lansio'r bel i mewn i gwrt Cosby Cei Connah. Peniad ymlaen gan Mills Evans. Cyffyriad Oswell y bel yn ôl. Jason Oswell! Am Oswell wedi sgorio i ail gôl y pnawn yma. Y bel yn adlamu o gwmpas y cwrt Cosby. A fe ddisgynnodd i Jason Oswell. A fe gadwodd o i ben. Bel ymlaen Jordan Davies. Davies ar draws! A sut fethodd Harry Franklin honna. Dio methu credu'r peth. Mi ddyla Harry Franklin fod wedi adfer mantais o 2 gôl yr ymwelwyr. Ond rhywsut fe dynnodd o'i ergyd heibio'r postyn.